Ya, selamat malam teman-teman semuanya. Kali ini saya akan menunjukkan tutorial cara membuat obat herbal. Obat herbal alami ini terdiri dari satu madu asli, ya madu asli. Madu asli harga ini kurang lebih berapa? 1.500. Kemudian jeruk nipis satu buah aja, nggak usah banyak-banyak. Kemudian alatnya ada di sini, ada pisau gunanya untuk memotong jeruk, kemudian saringan nanti untuk menyaring jeruk, kemudian gelas untuk wadah. Oke, sekarang kita mulai ya guys. Nah, dipotong seperti ini, nanti kita saring. Nah, ini satu lagi. Oh ya, satu lagi ketinggalan alat dari untuk memotong ini, yaitu gunting. Nah, ini ya madunya. Oh ya, ada yang lupa lagi, yaitu nanti untuk mengaduk ini sendok. Kurang satu lagi ya guys. Ini kebetulan saya lagi batuk. Ini adalah obat batuk herbal alami ya. Nih kita aduk bareng-bareng. Nah, jadinya seperti ini. Nih. Ya, bening, kental, dan ini sangat bagus untuk tenggorokan. Nah, inilah selesai ya kita. Inilah cara membuat obat herbal alami dengan bahan-bahan yang cukup terjangkau. Ya, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe.